amangano yo wanja isani nere atera nga egento kore baka utenga mabensi mabensi intue una tuakina iga ko watu musani yo no ya mugutwara nande ga kwangire igoko mutiga kwariyo yonde tati bono ngumetie ngaki oyo nyako moitere nere wieka aba amatunda yasinguna ina bana abaikire iga abana basiko isi anta kwira ngora mabesi no mwana kusoma mabesi ari guchirande kitondera takolika chi statement mumuroyo mukageru oyo rende bari kumukanga junior naritonyole taringa nero korereki oitire oitire chigari ya DCI na betorente teiga achiga piki umubero uyu mwana uyu muitete nera ageita turenda watoikiye iga naona matanga yo mwako ndo twatendeti mwana oyo roje twarusitie skuru mpaka bone to 18 twaje ko murusirie skuru tatendeti na botore no mchana mwana siboni nganga tatimpo atkende na kone yako kana nikona uchungu sana singeto mwana huyu alikuwa tegemea alikuwa ananiambia mama mpaka nisome nikuwe daktari surgeon nikuje kuwasaidia at least mtoke kwa umaskini. Ndina mayanda amange singenza mwana mwaba ko mboli poshi yako wapi kansi nyere kinko motei ndine biroro sana onko nyora nyumba ali na bachitaga nkuna kurwa mugonga akantebi baba kamuboli mwana one chokupa ingo chokokoroka chokupa yagante baba temerali ntoko manya sokoro njira imipango ya Nyasaye temerali baba takorera tigatoremereri sokoro gachire tigatotige Mancho muligereria Ogusi Voice na net kulinde ndezo koleta rumugano bugwichana sana abange mwabiri mukonyora gusimo kunyoigwa asechi radio emetandao asechi TV kuruchinseme ikiga chia Nyamira County asege korekia korekanete umwanafunzi we skuru mukuruchinseme kiri chia Mungu lisyovet kagwitwa no yokagire koba umwanchioe kulingana na yago kwanwa sense mo emitandao aiga sintene niga kurukwa ngaboge sinsintana Ogesinzintana ni gotoka imiabu mwagamo location gotoka imiabu mwagamo ward not Mugirango constituency county ya Nyamira ibintu mbere bigo kolekana gusi sometimes ekaro kote makubirengereri kuanyora namngana gete yo kumia sana imagine over scenario nga omwana kuru skuru singinchogo chako mwene sokuro yae obeteka gusira sinkiga litwelia kuru se skuru lia misi amatanga sokuro yae kolekana litkule ijuma aguritkerio liaramisi maragoba abantu bone bakobuta somoji rende tukumanya ngorororo omwana tigakobe abasani nabayirinde abantu bachikorara omwana uyu akamaya kubara kuruwagu omwana munyaruka wate myaka 15 omo kurwa somoji oyiga naonde gege litumanye story ye family ngaki omwana oyiga betka gushiria ubugima bwae oyo kagire nere kumuita nere nigachitaga isungia oyore kuruga igasinte nene pakase amenyete gusenere sobere taliare nonda se familia igatomanya umugano kubikira nungaki yarenge elio torenchera ki torakonye nke iga imagine umugaka bumucyo iguriyo sokoro y'umwana uyu obeteka gusira oyenete gujume iga yerete nabo igo umwana bone igo chite amatanga sokoro yae nere bone iga karase nkendu tigato se familia tonyora umugano ndikiabete kurwasa iga elio tonyare kumanya boikeranu story kamili chema kana tinkorku Ogusi Voice sama ditangoro Zainab ndo ya bocharo inde mama poshi mwana yone poshi nanga kirte simirit kole alengi Wednesday ndo awata matanga sokoro yae ande mam ga kitontika sokoro ndo anzeine ga kimong chere skuru ncha kumorera Mtaisa ngo kote inde ndapigia matron simu moe feedback na ngaenda litkolia chume skuru lia ramisi sorry
tukaenda tukamuchere skuru ngakwana no mwalimu akang'aribaga achairane Saturday skuru ona kero twari skuru tukaenda omusawara Busongo tuka Busongo aliri twarenta omuse tucha tinde karitu koriare kubwati ichuma ono gose tugaikaga igo omochi ang'e chinsa 10:30 abageni ntwabwata abange tukabuta ngabuta ngaika saa 6 ya botuko ngatatika ng'enda ntimokake igo nabwate omwana narorora omoke omoira arare nganda nyomba ngateka matiane rira abana abo bande barare chinyaroka ona rieru nchiete korara narie igete chinsa saa 7 ya botuko tatu omwabo agacha ntei narosire nyigwete ntimokake igo ngamubori namuboritie abana abo naki naiguposhi nero gokwana isiko agantei no are ne chikaseni chiaye ngamontei bono nyakare na abana bande tiga babere bakorosa nabo bakwenda korara narieru bono omwana narorora gwikaseni yaito agateba orosire ataete kwenda korara narieru rende enyaroke yane poshi ne chikaseni chiabo mbaro barenge babere bagatetiga bamokoa bachikorara bakamosoki para sobere para mate asitore para mate narieru bamoigeti era akabakire okwaeri agasoa gochi kwabo bono nyuma batarirana bakanyorana omomura narorora omosani bwabamura abachikaseni chia poshi akabateinera bamokobe kidogo narieru bamokobete gikake igo gochi ase tomenyete bono kibakonya kwenda para narieru baroche omonto kobabwati korwa maega narieru poshi ate chikaseni chiaye naona ni kama kuna mtu anatufuata kutoka nyuma ona narieru batete omonto siako kwa barabara sina tuko safari zetu wacha tuendelee kuenda narieru bonekera omomura oyo ekange bakarora nori poshi akabatei omomura oyo anchandete no ensukuru yane namominyogeti narieru bono abana bari rende bagatenena narieru omomura oyo abaikerete agansa gokwana na poshi narieru aboreti omwana onena poshi unanipenda poshi akamwambia mi sitaki stori zako sababu babu yangu alikuwa anakukataza bado mi sitaki stori zangu na babu yangu amekufa kama bado anakataa stori zako na mimi ni mtoto wa shule nataka tu unipe amani nisome. Sasa ule kijana venye alisikia hivyo kumbe nabwate skuru mubuko narieru aruseti akamotonga gaige nkoro igoro no chikaseni ndiritia gichiarora narieru baminyogete muno mumurori amobetete akaminyoka gotama narieru kaseni ya poshi naro oyomo akamominyoki no yomo akabwata poshi ekera muminyoki mumurori akamotigere goti nyoro mubwatira akarusie goteri akamotigera narieru namo narieru bonekera motigerete goteri wagotsikorigere rime bakanyora abwate skuru harafu n'umurino orarutete nsabo no narieru kasini yende aboreti posi umegongo wapi sababu wako wameona kulikuwa na giza waliona ni kama kofi kumbe kulikuwa na nini ameshika kwa mkono hiyo skuru no narieru rende omwana oli akabatei igento gioka kwaneta akabatei na msiambie mama tulikuja huku mbali. Hiyo ndio speech ya mwisho aliongea. Narieru achagete koroka amanyi ngansabu
Narieri bono abana bari bamubogoreti bakamorenta kero baika para omonto nare omunyagete bono intwe nyomba twarenge into chitu komanya ning'o agata papa poshi omwana ogo obetirwe naende akorwa amanyinga amange narieri nacharogete koruborere nkaminyoka ngoika para nkanyora omwana ogo naraire nse narieri namoboreti mama ni nini mbaya si uniambie kwani ni nini umegonga wapi kanyora mwana tari gokwana kanyora omwana twaraire nsabu nari ekasini yane kanyora omunyokire kuoya egari ekero aroche igo tomoire nyagitari narieri bono omwana oyo twamoirete nyagitari tukamoira nyagitari bwomboga itoigete bwomboga omonyagitari agacha akamobeka emergency narieri abekere tu ekwere ndeye gopima kama heartbeat bade enkorongo akire omonyagitari kamobekera akarenta na oxygen akamobekera kire egento kiare gosoma 00 okorora bono omwana oria riria nagetuga na asirete bono na enkoro yare gwaka yoka bono batotigete igo buna toigete nyagitari taikire gokonya omwana ogo aya nagoteti igoro yo relationship ende onsi abwate na omomura oyo nane tanya gondei ase eng'encho otomanyete nere Nairobi ntomanyeti iga omwana oyo are gocha amatuko abere after gocha gokwanisa okore yaye na baba omwabo ekero ekobara holiday nare komotomera fare egari esukuru yamorenta mpaka Nairobi igo tamenyeti kaga iga amatuko amange igo any relationship igoro yo omomura oyo iga buna omoibori tonyemanyeti nserio buna omoibori timaeti father in law ng'akirete esimu rituko erimagante omomura narege igo ogochanda omwana agantei omosomeire nkamotei bono ase eng'encho ndare bono nayora asugurike muna omoibori ase eng'encho ndare narieri omusa atagete estep akaenda mpaka ong'ina kore omomura oyo agasomera sukuru yaye akamotei tei omoche koro esike tabasa konya kobwati omwana one amotiga asome rituko ria Ramisi bono more mwamorosire iga mokomoira nyagitari ng'aki are kororokana omwana are kororokana omorosi sababu nono are kororokana omorosi nono abamobogoreti yaani tarenge enguru ngachi komokwanera mwana tare gokwana konyora oramokiri yaani amanyinga okabona are korokoro chimioro bono bono tokabuka maybe na chimioro aku bono ntwamaete specific kero twaigete nyagitari narieri bono ekero asire omonyagitari amoroseti chianga akanyora abetire enkoro igoro iga engoro erorore enene naende bono omoyio notogete na esukuru eywo yatogete ejacket ya omomura oyo yabwate amanyinga rituko riga mokoirana gocha Friday kero mogochaga iga na ndie tokonyora bari ng'omomura oyo iga nere oisongiri bono ekero omwana asirete kero bachiete omogaka nachiete bakaripoti na omomura oyo ekasini yane bagatebiwa tokanya mpaka saa moja tokarora ntokonyara koganya ntwabwate amatanga omochie narieri twaturumbogete kanyora rende eyango yane wakire abasikari konyora wakire na omosikari gete DCI okwere maate nyamusi bono tokarora tiga tocha omochie togendera na echiprogram toganyete abasikari bacha narieri bono abasikari bachete saa 2 iga narieri barigete statement bakaenda bagaka chibigichari so omwana
aiteretwo amanyinga nare ngororo no momuro yebikoro tobia no atigete tukarwaro tukarinde statement arafu n'abana mbari ngorora baringi na mwana poshi tukana na borobono kurike statement kerenye bono gitore kerenye tokunya gushughulika kurika statement nalierwe simia ajete mno mumurore nero nyore candidate Nakiora tebi gore mwana ndo na teba about yo mwana one nanya koraka bwate tabinde singenje no tamenyete nera matuka mangi na bairi asaba sana basani bali bamu maete ibas tugete sana kera bakuibe getende kuno ni tichirani sababu mwana uitali kuru nyomba kera achira stamenyete nanya komorra na tebi imbe yuwa ko tana ne boyfriend yae arenge nanya komorra amosani kwa ngatuano kwa kere skuru esimi ko batebi what happened rit kero mwana asirete yarenga around saa ya botuko na temete kwa kero mwalimu wa yesimi lakini namuikere simu yane karimu murira lakini kazi ni yane naro kunyatwa kwandinere agakira mwalimu epasa esimi epasa nalirwa tetia balimu bande akataye deputy nere angetali bagakuru school na abazite yange saa moja nyagitari Nyamira wakachakarro mwana ibaki kisene kene sengencho mwana ikonya litkere nale bamoire libagiri aramisi bogo kibone lichuma eru butukasire tebono eru butukakweta sadisa bogo chigo kyamuka ona liru balendere bwakite Friday na liru bachite kemambis ange saa moja Mbara bumba itane te ko garambanya gwanchira na bakarere sengenje mwana na baringe na hera pake the last minute igaga ni irikwira ni school wa aga ni irikwira ni school Jumamosi. So what are you feeling as a parent bona igabuna to kwane nga kiwete bona ikiolengere tibona jinsi jige karibu ntumnege ko a very sad story. Sababu nilangata timpo atikende na kwane yako gara nikona uchungu sana. Singencho mwana huyu alikuwa tegemea alikuwa ananiambia mama nataka nisome nikuwe daktari surgeon nikuje kuwasaidia at least mtoke kwa umaskini. Ndina mayanda amange singencho ano mwana mwaba ako mboli poshi ako wapi kansi nyere kinkomotei ndene biroro sana. Familia ya temire ko reach out kwa temire ko you any information ko rose mochyoyu bose kwa temire ko reach out omanya ngumumuroyo aigaso ngayisobo what do you know akima etongumuroyo soba teri gaiga aro mocho korori gocho mochibo onduta ono neli sukuru yabo ago kwana bobe sana agotana omwana oyo gabetitwe gechanga chimboto nande tobwate evidence isaine bake bintu biria mobetete birororo ando mugako yekera achito mochige iga erwa igwete omwana osirire ari gukwana bobe sana agoteba na abana abu barenga abange na kyakoreta akamanya na kimbakorete bakamanyana nero moita lakini Nyasaye mnatali Nyasaye umomuru ina arusiti cyanga cyae tigatigara para negotiye kera abana abo amomnyageti nero nabatigerete arafu na lieru mnatiete kwengenta bono ikarakana na nero moitete kero ndeta yo momnyageti bose abantu batenda kumoitari tukeriga ya abantu mbamorochi abana abo ko bamomnyagete na lieru arusiti gotiye yo akabatigera agatama akaenda
Ngakiona muchiyo oli so far ngaki status ye compound here because it's just Friday mwana kumugaka bona nabairi nabasani akagero mugaka narwara amatuka mangi omse narwara amatuka mangi sana bona nabairi nabasani mbabuta gaiga mono asengenzo naberete mochari mono asengenzo piri yarenge igoro bona nabantu barosire bona kitagoteba onye nokobwa mutaranyara no mo MCA none gavana yaito karaigwe birero bito batokonye sengenzo nona abairi nabasani barasire kobuta omochioyo tunyari gusugurikira omwana poshi anyari gutumuka buya. Pole sana madam nande pole sana sokumusiri mwana it's very hard ogote pole chinga kibune chiasengenzo ne kabega senkumusana mbona ngoiti mwana ngotaga kyenye ndiri namaete nari kumuchira skuru sababu mwana ukonyora seljigwe wiki yaetire akabera iskwanga amatuka 5 sengenzo school fees naende mbona muna twabwaterenda matanga ayo mse munya kurigitwa renge chipesa konyora mwana uyo berire iskobona ngar Monday nali achite school ataya matuka ya na mange naende bona matanga taraika mwana uyo akaira na rende school itkoria Monday bona ndoro chenga mujira Friday yani Thursday bona kingonya goiti na atigiterenda bere school gaski okora kasi nale gukora company Nairobi ali ibised lakini wone kasi njegete kaera bona ngotsa na se sarun neroro na kolire kale konyora ntarenda ibised nona iranete ngwaso ingonyora myambiri at least rene nabashugurikira na mumro mwabo naromoke na tatu mwabona re kasi njara tabona akaira na kusino ali so no manyata mangana salon ya mangana salon ngo minande na nyora gento keke manchu muligereria akaro kuligereria madam oiga sometimes no what the problem sekaro ku imagine family mwako enere watemere moiga chekaera nere rochimna goitoma gasibunere nkong I'm pleading to amashabiki aito bali bategerete na bali geretiga ndora nyala ko mokonya even equipments cyo chaka salon ya ebe ko monyene elio nera biuke esinga kiega yobororo anyora at least gento kyokora maybe anyala ko support ya senchira ya mosende and I think nga oyora kole gonya sana bako goseseni elio muswati yoiga ase wetero bororo boiga era chake gusuka uchibusyo ndora takugamba na intura tago to renjera kitura appreciate this family but so far buna babwate mechande igana bo to send contribution chetu cha sena betu abikaga iga to renjera kitura uplift muswati iga agendre no mwako elio banyare kutwara gento barakore kore izino no yo tigaire bagendete kunya komanya ngaki bakoye ni igororo oyo sirire no batengana urate yo mutegereri turigereti so kingote ngo egento na kwane ngote bi abategereri bali bandoche oyo kunyara gotokonya tokonya arabu na mangana ali abantu bakurikie mitanda manga tabwendereti poshi no mwana onenje mumaete biyamono nigo gakibati gosalire mwana one rieta uno mwana orenge gwe school na mwana uitamenyete iga ande no mwana omoke sana akibate ko musariri rieta biya mana saya sawanjo sawantegera yamono sasa mulieta ngoro ko assist mama manye kuro kinyere kabo gesisi asenke yantu bata amatanga nayo mwaka mumanyi akoro kuchems mumanyi otiso uyore tata
James Manyo tiso na nyara kurwara se ke getambi kitua mueti process tukamuhira nyamaya tukamuhira nyamira sabe tukabaga pime binge sana tiri bagacha konyoranga kira kore rwe CT scan yo mutu bakanyora mutu no bwate problem tukatomungo chia senya gitari ya busongo rifaro katwa ikiari rifaro abwena takokorerwa surgery akorerwa surgery kira korerwa surgery akairwa ICU oyu wona ntatumira okay kira irwa ICU na verororo ama tuko 22 aya tuatebi we pili yae ya beire igoro iwono abwane tukorusi wa ICU airwe ward konyole pili ya ikire 350 na irwe ward kira irwe ward na fire toko kurwa ICU utaraka ni pili ya ICU tuatamata ko bali request lakini wakatewa ikatura koraki turali chest wakani pili tuwachankaga tukaonikire gente kitu abwate tukasangira chibesa umseno wali ward kale ward tuandata ko ni kitu alkon tuatewa kolireki osirire yani elimo kote makirigento singicho konyo bumu ga komino oyore ase chinyagitali mwemweti bono uri busongo ICU urura ICU chire ward lakini fire toko kurwe ward kurwa ICU chire ward okay kero tuwa naoni ebintu patimba tukatawo kolireki osirire kera sire na beta ali 7 days ward na waire tuwe mochen etoto piri kama na wote ya 400,000 imbwe nebe netoko list mugakaru siwe usongo ale tugote mukwasenka hai wewe pa into igeta basani yange tukatema sangereri tukatema kongangana mucho butako tubwateiga wiko ikabasani yange patinto anya tukumane chiturwa sabasani tukataya balinda bono tukatorobeli umurobeli bo mwaka igara rusi wa ramisi aini wichuma karo tuwa ngaigo mwaka mmanya na bwata abachukuru bae abachukuru bae mbale bali bamwanjite saidi abwato muchukuru yoyomo yoro mwana no kurukucheli poshia stima kito andrate meroberie on Wednesday agakera mamu abesi kurwe skuru akamutei mama mo basagontiga maye gasogochi okoraki murobeli boko tinde kom sokoro yae ntu atabetena tikatomo korere yaki yae tomo chire skuru tomo ikorwa roso tatinere achikoru last respect ya tato ya sokoro yae oyo romano oyo gera twachaga iyo gera mwacha akia koleta kamanyanga kera skuru asomani boarding akia manate sokoro yae osirire asenya jibo komo bobweji kugona kongangana iganga kitokonyo chesio muse school fees njaji yale te problem akaselwa karacha nkaiga matukuma keiga nanyora pali ende sokoro ya na koreki asirete kintu kali request yakaira ne school on korwa abo school na bakonya ko teya balimu ngesi minara aka era manyo morobeli akio nali ya gete Wednesday kali request yakateba na nchi koreki mbororo pono nalituwa mwali ndi Thursday gitoko genda ko somo savara ngitoko motigera tukali request umusani tukamutera itokobe ya tole inchi maho mwabo ne sister ano monene tukanda baki school tukali request abalimu tukabatebinga mwana ba chaine na sokoro ya tikatoa nene ere hamwe
amaskani ayo mwiso alitwa mwikuru skuru tukataya bono toko robekana kuchibosongo atwara bekana kuchibosongo mubere muno rusiwa sokora yaye igo oli tukiria ramisi na limo chito ke skuru ya soma Mongoli hai okay form 3 muna toika bosongo muna tuacha kagoja tuacha toikio mze muno cherende muna abantu nabo bako ndokanga kimo mugakori guseki ebintu bindeiga kono tugatebanga botokora na kitokoraki na kitokora abo toikaga igachinsange kumiga naero toka bikomo bero itoga igarinda abantu ngabagocha barigereria karigereria omwali abekero twakorire togocha twakoraki toira nanka karo toira nanka ntwa barenda maita ntombaro abangi bono itukomaite mubiro letiro na bakonyora abantu abange barasomoji abantu abange barasomoji na abantu barabange bande barabaya bande barababi tokumanya omuya no mubera kini muntekera ko arachire naboko mwali ari muno mugeni chinsancheka chinsaika tukatebanga kintu tikaturasoka kidogo turanda kurarigeria abageni kende na barwa koraki akoria ntwira nento muna sambiri ganchira maomu abo sister yane tuakore kwerende kanyora abana mbia bari kiro muntu mbiyale kombreni endeteyo bono kawaida abantu ngocha bale babuta antu mbabutete and by the way maitenga kiyo konyoranga abantu muri busy nebinte binge aye ko maitenga abana mbiye bana bokonyoranga nora you are just okay gento bono mama ita no gushugulikira mugako retiro bono lakini ntobuta butete tinsa chigaika meroberie munero muntu namuweka kwarosa mugetenga tebi chikase ni chiane security yakoreki ebe buya aba omwana okurukucheri posia oro mwana ito ali ne chikase ni chiaye abo bara abana be sister chiane na ali no musani oye uyo kuruku faith na obaisaranse ta segetega bare buya karabare buya angesa sita iga mauma bagatebera oro sitiga ndakoreki atimoka ntinabona araberete iska kidogo alafu kama yakaenda nichite ngababuri abana bamore safe bagateba mbali safe karwate mbali safe tibono ngakikisa security abone koroteki imbuyere kana amanya mbiyere nje ngata kona arosire tiganso yankoreki so endale kana so endale indale tange chidaika gete around 45 minutes akega mono nali tegweto muntu atokonga ntero murango nga baba posia posio akirwe anda kurwa manyinga amangi tinkabora isko gaiga mama abona rutanga nite gosoka na tingo soka kurmaiga kumbe tali isko gaiga mpara alirende tumubore tima mama abona mubore tina kiposia ngayewete bobe kanyoro mwana oyo gocha kugo turani ngoyo uyu mbakale arontu anya kumanya ningu sababu murangu wetu ali kutika wasi in case of anything bona arontu maiti mundo ita ngondo murangu akateba umwana wakirwe enda akurwa manyinga amangi tukabora rende iska tokominyoka ni tukanyora mpara gaiga tukanyora umwana rende na umiete jira nero rende kamubeke galime nanje ngaminyoka gocha nyomba kuichisi plus rende chiaidi koreki tumnyoki umwana yamira Ilibanga yoko ngayo mwana yo omanyole takeire kurugo somocho story ge gusengai ase ngayo manyole takeire astoma ngayo ge umuntu yo chago ko information ngo mwana wa kirunkurora manyinga oyibona gaiga mbora gwakagira niska
Aibono gwacha kulia racing mangana yakorekane. Bono ekero tomenyekanete gochipara nari kwanyora mwana tayo isika tukanyora mparari. Bono ntwagenda rende bakanyamira tukarasubulekera omwana kwanza tumagocha komanya ng'aki aringi. Bono rende tonyorera paringa nare gokobe musani oye namoikiri nyomba na musani bono bwe kasi ni aye nacha nero tero rende naki bate abutiga bamukoreki bamukobe nakoko mukoboko muna bakonya kogenda mbanyora omonto kubabwati kurumaega oyo kubabwati kurumaega mbamu maeta segesunte keime lakini muna akonya gocha so bwange namuchikumulia rais nata bikase ni cyayenga oyo ngonya kumbwata bwatiare utambe kero baika gochimotu oyo namuikera baso aho kwana bono na lichikase ni cyayi cyaro cyane kiko baho kwana tiga bakoreki basuke motwe kubaho kwana konyora mwana oyo sokoro yaye ngona kumenya kyaro mu muroyo tamutageti mu muroyo korera kuna kubwata bwati umwana oyo bona libaroche muna batu eresere tenga bakarana n'enkundi ya muruta mu muroyo mwana mu myogeti bono yore kasi ni umwana one akabwata mu muroyo akamutigere jacket noyo ndaga tarero muiseke oyo royo itorende mbali ara isinga ege enjali nera nyorire pone bawo chikoli ara isekera ko cha manyinga nali eri bamubuguriti bono kuru abo bakamoleta goja bagacha kumutigera bono gaigas tu achituko monyora abono no tumurusere tintu to kumwira ari nyagitari to kumwira nyagitari rende daktari na temete tukamwira se nyagitari kurukinara usebuo mboga daktari na temete kumuli start usinaro leo nchanda asuli katema kumupima gose nkorongo wake tema kumubekera oxygen and then iga bono tukanyoro mwana oyo tokoreki utonyorire korwa una litochiete bono kero twakikisire bono utonyorire tukateba bono rende tikatwanda to report police tukananyamira police tukabeke report police yanyamire gateba iyo aramisi yibo tukejeje iyo aramisi yibo tuko mobere kore bono yaikire Friday mobere kora matanga takero koru Friday bakatebe kesi ekibono mbago kenyara jone kongo getakere DCI bakatote DCI barache saa 2 tuirane saa 2 tukairana nyagitari tukatera ndo kuganya saa 2 tikatoche ono ikia beiro ono matanga narika tuganya tuirane saa 2 lakini yake abaskari mba communicate tigakagara kero tokurwa kanya to communicate nabagambi akega tukanya abaskari nabaro bakoreki bachira unyagitari tutuka mwabono tugachanka na tuachanka twanyora abaskari bachire askari akego siasi ochire kwa burende bono nande tukachake process DCI bachire tukanda rende bagakachi bichaso umwana ngaki aringe lakini gitole nyagitari rende daktari na zikolia rais mwana na tongere echuma aigase kuba senkoro ina robona tuaje tukolia rais kero daktari ara arigeti nganki kiagera umwana warende ngikiamwe itana tuaje tukonyoranga na kirega echuma gete echiete ime nero ya muitete kitondera takolika chi statement mumuroyo mukageru oyo rende bari kumukanga chunia nalitonyoreta taringa nero korereki oitire oitire atotebe ile kerenyo kero twakura kolika statement chigari ya DCI na betorente teiga achiga piki umubero oyu omwana oyu muitete nera ageita turenda gatoikiga iga
nona matanga yo mwako ndo twatendeti mwana oyo roche twarusitie skuru mpaka bone to waiting twaje ko murusirie skuru tatendeti na boto no muchano mwana ande kandi no maete igoro yo mumuro oyo kagire kumuita umwana aya no manyete mumuro timo manyeti lakini ngonya kumubwati ale sokoro ya ngonya kumuminyokia ale lakini ntu anya kumorora lakini sokoro ya ngonya kuripoti ale ngomuminyokia ale ngonya kubwatiri omwana oyo rocha sengencho omwana we school no na ero kolire school kerato okwana igoro ya sokoro igo tomenyetia ina meta iga na kamene Nairobi lakini mwana squeeze no meta omwana iga eba meta na sokoro ya na inakoro omwana munale school toto no asomera nka lakini muna achiete muongoli chisoto olde usichi olde chinke omwana no ago changa lakini chi olde chinene sengencho mwigolo no bwene tukabera no mwana chiro china bali gutiro charo Rwa Nairobi omete lakini mwana kale entrinka hatore sengencho obogimo okay akyo maito mwana ogo ngakyo explain igoro ya dota posi muna mumaete no mwana wa maskani ana paito no mwana twanjete sana ano mwana bwanchira se kinyoreki omwana kero montanje to mwana wa maskani ano mwana oli okwanera na ndo igwa tani mwana turatenga nabwate nini na nini na nini pade no mwana twabwate ntu expected because konyoto promise ringa inukanya go prepare intenda daktari esachon ngoja ko change na nje kenyoreke na ko change life ye ino naba igori ngono mwana tumaye to bwato mukia no mwana tumaye to bwata maskani o mwana tumaye te yani pole sana miaka irenga wate bosi abwate miaka 16 form irenga ringi arenge class ki arenge form 3 bono mwatembire ko manya omumuro yosobo mwatembire kukwana na barabu banyagocha gaiga momerani na barabu kibaho kwana barabu so abantu ntura kwana na baro lakini kerto ta makuligiria mitandao tokoranga ba gotewanga posia igabize tuege changa semboto tubona ntore no moichano monene nga no betuege changa emboto engoreche gotoka senkoro ngoyo gotebanga betuege changa senkoro ase emboto kolengana no mutandao sokorori yaye koro mwana ari omochi korori gocha yona nchira wala muruke sokorori yaye nero gotangasa nga igabize tuege changa emboto wono na intuna boto ichane tekera umwana ito into asirete into eto iteire taliye itete eto iteire harafu manya gotebanga nege changa bitire emboto nkyo monto tarokere gechiko gekogere kinege ntukero chikaine DCI ne bwate chibicha abanyagitari boka baroche munere gechanga monto gobetu emboto togonyara goika engore toka senkoro naende gechanga gobetu asemboto togonyara goko bono into toiteire barobo mwana ogai igaitete lakini bado sisi tunaona kama wanatutararisa ano go sino buchai gete turate sino maskini obo ntoko ma sino maskini na bobo kogera abantu pacha yu antoko ma siniki nduto kanto atende timatanga no korigera se family incho mumura bwika se family abwana te watendi amatanga ayo tobero torenga ki atomito akiago tindeko abatukoro bae barororo barochinga ki sokoro yabo ngaki atindeko
Yaliko bano kwani kwago ase sofa sinjo yo okagere kumuita omwana ogo nere oisungiri ono sofa ebuno moibori ukagani kwa onkorokyo koiga tuko gani kwa nenkoringa none family ya somwana ori akorwa mbabwene tugotwara ligianda batebenga omwana oyo itire nzokoro yayache tugotindeka bona ge family tubate rosi enene boka banyanemba maite pili twabwate tubwate pili eyarenge ya 400,000 twarusiri omugaka oyo so twakanire pili omugaka oyo ole sokoro yo mwana oyo osirire none family ene bwenerete no enero etware liyanda ngabona iga no enero yachirete bena naki no epole nika bagote pole bagote ngege tukito mwana ne kyao obituru gechange emboto bono yo okumubita emboto yaro bagote aningo gusemba maite no mochi korolio yo abare bono yere eba justified mbia bite tu emboto yaro pole sana mwaka Marieta Ngoroko Elizabeth ke muntu mumanyi yero mugaka nusirete omochokoro yo nega yani mugaka yo nega orarwarire arenga ici yugo chakorwa buna mwigure ekagera omochokoro yo nagachikorusi gwe sukuru achagotuguta sokoro yaye mpanjaine na sokoro yaye nkobakana barenge chokopai one mochokoro yane munarushirie sukuru agacha ntorораnetie rito gochikuyo omobere yarenge gari eria chetu kumuine nche narenge gari engao onkonyora nyumba ari na bachitaga nkuna korwa mugonga akantebi baba kamuburi mwana one chokopai ngogocha gokoroka chokopai akantebi baba temereri ntokomanya sokoro njira emipango ya Nyasaye temereri baba takorera tigatoremereri sokoro gachire tigatotige ngakira nkarora kantebiri temereri mochokoro nanche ngagokambia gachirere nda egere aini sokoro yaye mbanchaine mono none sukuru ari gosoma sokoro yaye ore kwenda rusane aptamna bari gucha ruso ogendi se rugorotira anegera chire rugoro gari konte yaye tingo koretere sawari chigotie chingwa sokoro yane egora nero kwende eskuru ochikondororo nche nari gucha naenda bona secondary asa achiete primary muna somete standard 8 sokoro yaye ore kwendoro na ndora muteneni omotebi ntagetoyete na ndo mwana agaeta mwana orengo mungaini ani tutomaite na so mwana yamante baba no nyore ntekera agitwe umagatanga Kenya ngima echasoni gochikobara omonte umakabora ante nenje bono na imukiriri bageri nchikobe echasoni gochikobara omonto baba lemerari omuchoyo ito no etoro butaka ninsome ntekonyokonya no rusite ndoto yoko besajo na rusite ndoto yoko besajo bono na bari konte no etoro butaka ndemerari muna mundu ojeiga nsome nchiko konyesenke bona asiririo mochokoro mutu na magega tindoji nenchero mugako yarwara no endagira ntobwati enchera abantu bamenya iga gocha kende nkei obo muna moro chebonga naiga nabo tobwata sare igorio kaigo nechi nyomba nabo chire muna chirego naende ngusaba eserikali akibali bato ibwete egabana ya itunyariba nyamuko bali bonsi pia ba MCS bali bonsi pia onde bwensi ora stake ko tokonya no enduto agiba tokonye ekogere senkeye egere ekesi ekibatu ayereri ntu tutuguto mwana ito mochokoro ito na masikanira kini nto kweba enjera totiga twatiga irembeo tali arwarite buna sokoro ya arwarite tumanya ng'omwana ito na arwarite mochokoro nto kwebege nteke egekore kenege kon enjere ito iguro mwana uye yani mugako yagukwana nga oyoro mochokoro yenga egechanga betetu ne nyagitari yaroche nga omwana oyo gabitire chuma gaki okuno gokumi
naende bono nduche na gandetera egento giguchikorengeri naende guchime ng'aende nkika chikoreta ribaga bwene ente gocha asaba amabera atebe naki togokora tobwaterane na wano rinde okutororana na ogotochecheria esauri ya obotaka omaete nabo okwerengere kwarenge esauri ya obotaka naki gekogera omonto agokwanera goikera iga tari gwancha gwaito na intwe tore iga na enibo na esauri ya okorwara kwagerire tore iga nabo nabwatanga nayo. Pole sana mong'ina nani nyasaye tiga koremi ase omochio iga abana mbarengo bwate mbwata abana bane omuro oyomo chinyaruka isato omuro oyo iga ogo nero oyo bono nero oyo bono omwana oyo asirete ere nere nakorire emeremo boniga nkare nobwasura agokora tabwati gasi ende atenenerete agokora. Pole sana bia mono ritang'ania barori ba minto ase ogoika ase enkeya biabona inche ase erieta nongo Charles Bishop Charles Oteki gose omanyikari askofu Oteki gesingororo kurwa minto ng'ane ntang'ana irane nimbia mono ase ogoika ase enkeya tinkomenta tinkorusia ase enkeya ito yotiso igotora abanto sita lakini rende oyo osirire nero oringo momuro ominto okombwatia ase omuro gatatu omuro omonene aro okogurikisana oyo onde Sekaria namusubati ominto okumonika nero otigate marehemu naro osira nero okogumeri bono egento kiang'e chaneti na ekemo egekogera endugu eyane ekero yarwara nabo twasugurekera asa amatuko aywo abana bakwana lakini rende ogotonyoria niga atonyora twabwate epiri enene lakini nyasaye agatokonya tugakana intwe ase omaene mbori ng'a ntobwatisiri none eserikali ntobwatisiri none aba MCA ntobwatisiri na abanto bande abanto baito na baikaranse iga muno baroche baikaranse iga nabo beniga baka bagasoye emefuko bagatokonya epiri eywo ekaera bono ase ogokumia ng'ichanete ande toichanete nogosirie etaya omwana oyo itoche kobai nere twasemeretie nere omochokoro one tosemeretie ase amatuko agocha noe mogakora aria ntugote emiaka yaito yasukire togotaka ng'a abana baito aba bake batoenia lakini bono nigo toichanete omwana oyo chokobai twateba ng'a morete korwari esukuru aye tato mosokoro yaye lakini ochire bono ase ogotakia amange kiaberesire omorari noroche nkeigu nere mawati naro aywo kene nkeyo tobwate osaba kwane nkori ng'aki ekero twatakaire eng'enche eye nare gosaba buna inwe barari baminto mwachira mobeka amang'ana aya buya nonya na eserikali yaito osoro mbaro bono bare ase eserikali ime kabisa babanyamoko nabo bare nero omwe-MP oito gaha babanyaribo abarari abantu baminto buna tochorete kabisa senator Kong'o Mugeni women rep Cherusa bale gwanja na abandi babachanua na abandi babakemoni bamigosi aba MC abakoboria yabo yugi kaki ekero mugako minta enetibwe nje naroche muntu onde naigwete ng'a baringi bweri choni gaki nende gitwainirio yo nende twakorire bono twati nonye muno toroche kanturari kende ayuna ara maene kene nkio kira bale gwancha ondo otategererete ondo otoigwete gaki batoikang'e na intwe batororere kende toenari omwana oyo minto buna bono omwana oyo mochokoro one ikia posto omonto bwati serikali ntobati gento echa gototebia igore non transport ntogotwara none ndagera nturari kene kwanyora ng'a kene nkio tokoria muno torochiga na amachi togonya gosiba igo tware gosaba bari batoigwete ase eriogi eri twabasabire babori isosa bache gaki batokonye erinde omubiri oria ori nyamira aria eng'ana ende nkomentera eserikali yaito kiagera amang'ana aya akwanirwe eyayererie etoruserie etookei toeni omwana oyo na egento kende nakumirie omogaka oyo niga atantanete kamuranche omogaka onduto niga atantanete ase iga ondogete ekero aroche abanto mwachire muntu takobetwa egechanga na inche nakumirie takobetwa egechanga
aige mboto okwanga bono na manyi ngakunya gwita ase munene wanga mwarora lakini ingona musenga atantanite mono na igabe getiribirira karanche enganeria anyari ko yerusio aji chato tebi ngaki igaka muranche enebete gukwana ekene nkeri ngaki omwanere eserikali yatibisire amanya gitari batibisire ne nkoro akire bono nto kwirani aya akorekanire bamate baminto ya mono asimu atokonyire na ande gendera gutubwatisia emirobiri nyari koera buya onde tayo obwate mangana ntwege ntutogosaba no murembe nonyo ayu abeire nori nere yeitete ngobone ro gotebi onde pole igonchira mura gotengambia mono ase ngintyo bya wocha kamoko beka mangana ya bararia nonye no online ya jire lakini ngento kende ngosaba chensie gosenyi room nandi gosena kindanyiruke tikabagende ngora nonye abana barire ibintu bitayo twachie korandia abana baonchoke tukari koigwa bono rende miaka yabirire bo nigo togosaba ngaki Nyasaye ito anyare gukuna abana baito banyare guchinjikurwa ase ebintu bagokora igo shetani ero yakire tubwente kuyikeri amangana ntoko yagi tubwente kuyagikeri mono tarorekana naende ase kenyoreke abeira mange wabararia ntwanya gutimoka abantu bakure ntwanya gutimoka igo twasabire nga undi bwensi ototegerete karanche arigerie nke yaje konye aino anare gusaba bia mono asogo jasenkeye nayo mwaka maybe nande ukwana byoiga asa abantu bali baganitie abana be skuru zengiyo mangana y'ubwanja ningi orakwanire mangana amangana y'ubwanja isalinere yatera nga egento kore baka utenga mabensi mabensi intwe una twakina iga ko bwatu musaniyo no yo mugutwara nande gakwangire igoko mutiga kwariyo yonde tatiga bono ngumetie ngaki oyo nyako moitere nere buyeka aba amatunda yasinguna ina bana abaikire iga abana basi koisi antate koira ngora mabesi no mwana gosoma mabesi ari guchirande kurasoma mabesi no ale nande no nyomwe iga mabesi aya letire mechando batenga mabesi atochandire igo tiga to abana baitongo basaba kamure skuru irangora konyomungo rw'icyande mapesa rw'icyande no abaganyite igo bwanchari obonjera gotebanga ki tiga abana barasoma bamanye nga kingaki kimbe ntokaniti abantu basomete ntokaniti abanyagitari abaya ntokaniti abarari abaya gocha kuritaya ingogotigera iga abana baito kubara iskuru tiga basome na yigeira mangana bakurukana na mapensi aya ntuma pensi kurukale nto yaroki ogotwara umwanchyo yomo nande gakwangire igogutiga okay yamono sana se ibirengere byo mwancho muligereria ndeze guchukora kurwa saiga umunyaruko iga rute skuru litkuri aramisi aso musafara ogocha kwa nisokura yayo yobekere iga litko lia aramisi akagenda musafara busongo akamoya akamuleta gaiga litkuri aramisi iyo taigeti ko atena na matanga oyana reise oregaiga noye mamu mwabo noyo so mbabo mwabo atotene inega iga senjonata ko baro kinga senke iga na karo kuligere chi video chito babwa to kolemerwa nande batagete ko support wa senjera ya mosende nande na basaba asondo tuligereti nga ngina mwana iga na bwata skills chamangana salon ndo bwense rata ko support nande 07 24 438 559 nabo nyirolera namba ya 0724 438 559 Marieta kia koleta M-Pesa? Samarita kolanta Purity Ocharo. Purity Ocharo. Ono bwe sorata ko ikere familia iga namba mo akanero namba mo ngina nere yo namba ya nere ko sa sinsema WhatsApp online muibi nabo ora kuligereti ko chinsa mo chesko ora ta ko ba support ya sinchire me usen nabo ko support elio banyale ko isukuma sinchire mo usen ondo bwate gasiara ara ya mugaka stina bonero wake sim mokore conversation ondora moe mere mendonsia nyale okora nabo mo kuana nyorenga
onyore kenda akora bwate company nde onsi ara base ko employee aba iburi abaiga after ba kurira mangana iga ya matanga ni meto bugima bakabota kwendera nabo ko ba support yeli barabu ba support yo mungino iga uyu mwako ya aya ni rubuga iga murana yarabye kabo mu cyo iga nabo konya ko ba support ya senchira mu sende teto kore kurwa sa iga chinseme chiga chia akimwante ya sa iga group Isinsi. Bogisinsi aiga chinsemo chia ewodi iga Bomuagamo ward imeanot Mugrango county ya Nyamira tieto mirana somugano wo chenche magnet group